Cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛy rɛ dhɔr min gɔaa kä Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ kɛn. Tëë diɛn mi la kɛt kɛn mi la lar kɛn ɣöö nyin ŋuan diaal kɛ nyin Kuɔth ɛ cäŋ wäny muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal tuk. I̱ cieny ni Kuoth kɛ nyier nhial a nhök bi kɛ mal kɛ gɔɔy. Ɛn tëëkɛ cieny mi go̱o̱r ɣöö dee thiec kä kɔn Nuäär kä ŋuan. Kä nɛy diaal ti ci gɔ̱a̱r. Nɛy diaal in pɛl pɛl tin ci gɔ̱a̱r. Ram mi ci gɔ̱a̱r cualɛ dɔktɔr. Ram mi kän gɔ̱a̱r bä kä cɛ lɛn bä ci thuŋ li̱n ŋa̱c. Kä ɛ thuc alam ni cɛ ŋa̱c. Kä cɛ in thuk diaal ci raan kɛ ŋa̱c. Gua̱a̱c ci wä yieen thin ɔni. Ciɛ ɣän ci yieen lɔ̱ŋ ro̱l bunyni. Guɛcä politician diaal te dhɔr ro̱l bunyni. Nɛy diaal ci gɔaa cin. Ka̱n mɛ nɛn wa do̱r näk mi ti kɔm mi la kɔm mi ci gɔ̱a̱r pec. Mi ci wen guɛcä kä Nuääri. Ala kɔm lenyɛ kɛ mɛ gatdu mɛ dap ji̱n kɛ jiɛtdu. Kɔm mi ca kämi. Lenyɛ kɛ mɛ gatdu mɛ dap ji̱n kɛ jiɛtdu. La gui̱ci ni kɔm mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɔm mi yɔɔk kuäär. La ji̱n, la gui̱ci ni kuäär di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä muc di bä raar puɔ̱nydu. Kä mi kuk ɛlɔ̱ŋ mɛ gatdu kui̱c ɛ guic mɛ gatdu ni ɣöö jɛn tëkdɛ cɛ lɛ luɔt. Di tëk nɛn kɔ̱kiɛn di yɛ jek ɛn ɣöö tëk kɛ luɔt. Cä la rɛy ri̱n Kuɔth mi la nya̱a̱r ɛlɔ̱ŋ kä Baibol. Kä Timothi. Ɛ jɛn ram pay rot ri̱t ɛ pay Christian. Cɛ dee dɔ̱ŋ ko̱r dee a bo̱th nath. Ko̱ jɛn pay rot ri̱t. Ji̱n ca wee ji̱n mi ji̱n bo̱o̱th mi ci Kuoth ɛ ji̱i̱r ni wee ji̱n dee ji̱n ɛ bo̱o̱th. Wa ji̱n bi kɔn luäŋ ni yieen dhɔaar puɔ̱ny dhɔaar mi la dhɔr wu cɛk. Biɛ luäŋ kɛ yieen. Bi kulɛ jiɛɛn, bi kulɛ rɛy luaak Kuɔth bi na kulɛ jiɛɛn rɛy luaak Kuɔth. Ji̱n mi ɛ ji̱n bo̱o̱th mi ci Kuoth ɛ kuany. Ruɔ̱p bi kɔm mɛ jiäk jiäk ɛ kui̱ Nueeri cäŋ ciɛ gɔ̱r. Kɛ gua̱n nɛ Kuɔth Nhial cäŋ ni ɛ kɛn gan mi la ka rɔm kɛ tini. La ka rɔm ram kɛl. Kɛ tëk ɛ pay ben kä kɔn kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Mi cɛl i̱ wal. Ala cieŋ ɛ jɛn i̱ juec gatdä mi tëë duëël. Kɛ mɛ dan duëël wal thilɛ kɛ. Ŋäc jɛn i̱ juec gatdä. Bi gua̱n dhɔaar jiök gat cɛ bak ciaŋ tëëk ɛ juec mi di̱i̱t lɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ nin ɛ pɛtdɛ cäŋ ɛ mi̱eth kɛn ɛ mi̱th. Ɛnɔnɔ bi gua̱n dhɔaar yɛ kulɛ ŋa̱c. Jɛ la lät ciɛkɛ. Ɛ ɣöö bi na niɛn i̱di. Ŋäcɛ wut. Ɛ dueldiɛn bi na wä tɔ̱ cinɔni bɛ ba la̱tdɔ. Ŋäcɛ wut. Ɣɔ̱k kɛ wi̱cdɛ dee kɛn wä lak cinɛ gɔaa. Ŋäcɛ wut. Ɣɔ̱k cikɛ ben cieŋ kɛn diaal. Ŋäcɛ wut. Buɔydɛ wee yian jiäät bi gaat kɛ wä göör kuän. Ŋäcɛ wut. Ɛ täämɛ kä kɔn thiec kɔn Nueeri dee kula tekɛ ci na kulɛ bä rɛɛkɛ. Ɛ ci nɛy diaal wä gaat rɔm cikɛ mɛn, cikɛ ben ɛmɛn. Komi ji̱n i̱ guic jɛ rɛy tɛ̈kädan. Ŋuan ni rɔm gaat lɔ̱ŋ ti cual ɛmɛn. Mɛtdan ni wä dee ciök nɛn wi̱i̱ thukä. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ kä do̱r mi cual ɛ Nuɛr. Kä yɛn ɛ kä diaal ku te kä Gambɛlɛ. Raan ni Kuoth jiök ɛnɔ lua̱k aŋä gaŋ. Dee ciet Baibol Mɛthiu ciök kä 4. Ca wä Kuäran ni Yecu Kritho ca naŋ rɛy duaarɛ Yiëë Kuɔth in Gua̱a̱r rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn ba ɣɔ̱n. Kɛn i̱ di jɛn ŋuan wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛnɛ mi̱th. Mëë ci buɔth ɛ näk ɛlɔ̱ŋ cuɛ nyuur wi̱i̱ pam yɔ pɛm yɔ kɛpɛ nɛnɛ kɛ tetdɛ. Cua jiök ɛ gua̱n ɣɔw mëë kucä lɛ wa mi la cɛy-tan. Cɛ jiök ɛn ɛmɔ ŋu ciɛ loc juray ni mi ji̱n gat Kuɔth. Cuɛ loc ni gua̱n ɣöö ci raan dee tëk ɛ mi̱eth kärɔadɛ. Ala yɛn nɛy diaal ɛ tekä kɛmni. Mëë cäŋɛdan ca jiöt in ku yɛ nyuur ɛ kɛmni dee ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ji̱n mi kuc jiɛn kukɛ ben kä Gambɛlɛ wu. Ɛn duɔ̱p ɛmɔ mi ci ben rɛ kulɛ jek ɛ tɛ̈n näk kɛn a cin kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär mëë yɛn Nueeri cia da̱t tɔ̱ ɛ cin. Dhol i̱ cual i̱ mak thia̱a̱ŋ mi ta̱a̱ ro̱l bunyni. Niöth kɛ nhɔakä kɛ lɔ̱ŋ. Ko̱ jɛn mi cɛ duɔ̱l lar mi ɛ pa̱k walɛ duun cɛ bi pa̱k. Mi cɛ duɔ̱l lar mi cɛ bi pa̱k walɛ duun cɛ bi pa̱k. Ala duɔ̱ɔ̱p mɔ mi la jiɛn kɛ naan ɛnɛ kä Gambɛlɛ. Kɛ wä nath kä Anyuak dhun. Gaat kɛ la jäl a wär kɛn cäŋ ni tëë mi ci mi jäk nɛ path. Kä Anyuak dhun wä nath wec cual i̱ kuacä jɛ yɔw wec Anyuak dhun mini kuacä cuötdä. Dɔ̱ŋ bɛl a tim mi yɔn. Wä diɛn kä Anyuak dhun mi. Cɛ min a jiɛn wä na kä Nuer dhun jɛ la duɔ̱ɔ̱p bäni. Tëë mi jɛ gaatkiɛn kɛ wär kɛn cäŋ dɛr. Mi dee lar ɣöö thurbil mɛ ca attack tëë ni di ciɛ wä attack dup. Thilɛ jɛ. Ɣöö ŋäc raan ɛn ɣöö ram bi mi ce̱tkɛ ni ma la̱tdä ni. Bi ji̱ gan ti nhɔk gaatkiɛn bikɛ käny raar bi kɛn naŋ ɛ cɛ jɛn. Bi ji̱ gan nhɔk gaatkiɛn bikɛ käny raar bi kɛn ɛ näk. Ca car kulɛ ben jiäk mi thil gua̱ni. Ala duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mɛ jiɛn na duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mɛ wä na kä Nuer dhun rɔ̱dä. Ca jiäk ɛn ɣöö jɛn thilɛ gua̱nikiɛn thil nɛy ti gaŋ ɛ nɛy tɔ̱nä. Di näk ɛ lɔcdä lar ji̱n kɛ lɔcdu ji̱n kä ruacdu ɣöö bikɛ päl ɛn ɣöö cikɛ näk. Thilɛ kɛ na kä mi ca kɛ näk bä thilɛ rɛɛkiɛn mi dee lat ɛn ɣöö nɛy ti näk na ti bakɛ go̱r bakɛ thilɛ. Ku tëkdun la ŋu kä Gambɛl. Ala kɛl mi cur a yɔc kä Thuɔ̱ɔ̱dan nhök yio̱o̱ni kä Thuɔ̱ɔ̱dan dee kɔn ben guäär ma kɔn ji̱ Gambɛl. Ni ciötdɛ bi mi cak jak cak giɛ yɛn rɔm yɛn a gaatkun. Ɛ ciöt mi go̱o̱r an wä dee lɛ cuɔth kä tëkdɛ. Ca wec mi cual i̱ Itäŋ ca päl Itäŋ ni kɔn thi̱n i̱ wal. Ɛ kɔn gaat inyɛn tiɛn. Tha̱a̱ŋ nath ba ben dap kä Itäŋ. Kä walɛ ca päl, ca päl bär. Kɛ ŋu? Kɛ yio̱w. Ca wi̱c mi cuali ma kɔɔdɛ te kɔn thi̱n wal duŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Canɛ nyɔk ɛ päl bär. Ɛ te kɛn pa̱ny bär ɛ te ku wänä kɛn te kä lar ɛ köö lar ɛ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ ka̱n. Ɛ kɛn mi cä guic ɛ thiak ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaran. Ni ɛ Kuääran ni Yecu Kritho cɛ kɔn jiök ɛnɛ. Cɛ wä mi ŋäc jiɛ wal ɛn ɣöö bi cuärä bɛ ben dueelu. I̱ bɛ dueelu bɛ ben to̱l. Di muni kööl a muni kööru. Di kɛ rialikä. Kɛ di te jiɛnä. Liɛŋɛ riet ɛmɛ gɔaa. Kuäär Yecu Kritho cɛ kɔn jiök. Walɛ mi ŋäc jiɛ cuärä bɛ jiɛn ɛ ben dueelu bɛ dueelu ben to̱l. Di muni kööru di kɛ rialikä. Muni kööru di kɛ rialikä. Kɛ ŋäc jɛn ɣöö ca duel ca bi töl ŋu, ca bi töl cuɛr. Wär kɛnɛ cäŋ dɛr ŋu kɔn nhɔn wä tic kɔn la ka töl kɛ mäni. Ɛ cuɛr nɛ kɔn kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ɛŋu bi jek thi̱n ɔ kɛn ma mual diaŋ ŋu bi jek thi̱n ɔ ni. Ɛ liak gaat nueeri ɛ jɛn bä jek kɔm mi di̱i̱t ɔ ni. Mɛnɛ ɛ kär kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr ɔ tämɛ ciɛ nhɔk dakä yɛ. Yɛn nɛy ti cual i̱ nueeri. Ciɛ ɣöö dhɔr nueeri a tëk. Ciɛ ɣöö yɛn bi yɛn nɛy ti gɔw. Wä pur yɛn kɛ ka̱a̱k ciɛ tɛm mi ci yɛn wä yɛn pur ɛ ka̱a̱k wa yɛn näk bä rɛy ka̱a̱ni. Wa yɛn näk bä rɛy ka̱a̱ni gua̱a̱ yɛn pur thi̱n kɛ ka̱a̱k. Ɛ wi̱ni biarä kulɛ ti kä ci nɔnɔ. Kä Gambɛl mi daan guiɛcɛ ciɛ mi dee pa̱raan. Ɛn dee jiök yɛn mɛn diaal mi cia mak thia̱ŋ liŋ ɛ ciɛ jiök ɛn ɣöö yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ cɛ jiääk tiɛt ɛ ja̱l luni kiɛ lɛn ja̱l ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ käm ni ja̱l cuɔ̱ŋ raan kuɔth. Min nhiam cä kuɔl la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ ko̱ thurbil ɛ pan mëë cä nɛn kɛ waŋ ɛ ci waŋ kɛ jɛ. Cä nɛ ŋäc ɣöö tɛn ɛ dee kɛn tɛn. Kɛ thurbil cɛ waŋ ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö cä ku la tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ kɛn. Ɛn dee guic ɛn ɣöö gua̱a̱r in ci gua̱a̱r kɛ kɔn kɔn nuääri. Thilɛ mi lätdɛ kɔn yäŋ kɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci gua̱a̱r ji̱n ɣöö bi do̱ru biɛ gaŋ. Ji̱n mi ci gua̱a̱r ji̱n ɣöö bi ruac. Biɛ lar ɣöö mi ce̱t kɛn ɛmɛ kɛn ɛmɛ nɛnɛ ci kɛn gɔw kɛ do̱rä. Nakä gaatkun kɛn jiɛn bä duël gɔ̱rä nakä dup. Ka buɔ̱pɛ ca cä ni a wec ala a buɔ̱pɛ ɛn nuɛ dhun. Kan mi nɛ nakä na ka buɔ̱pɛ. Kä nuɛ kä ka nyuak dhundan. Kan mi nɛn jɛn ɔ jäl gatkiɛn piri gatkiɛn tɛth lɔcdiɛn ci kuɛn ni gatkun kɛ kuäär yɛn ji̱ Gambɛl ba gatkun bɛ näk. Jɛn gɔɔy gɔ̱rä nɔmɔni. Kä mëëdan ɛ kän kɔn ɛ gua̱a̱r tëk nak ɛ tëk da̱a̱k wecɛ dan ɛ na dhɔran cɛ rɛ mi gɔaa ni jɛn lɔ̱ŋ kɛ ɣöö dhɔran ca ran näk baŋ. Lia̱a̱ mëë wä bi raan li̱w baŋ dhɔran kɔn wä rɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä yio̱w ɛ ti nɛ Kuɔth Nhial thilɛ kɛ luɔt. Dee ji̱ kɔk kɛ million kä rundɛ ɛ cɔl. Ɛn ŋa̱c jɛ lɔ̱ŋ nɛy ti nyin ŋuan ni ɛ gat kɔn ŋuan ni ca kɔk. Ni ɛ män kɔn ŋuan ni ca kɔk. Ci kɛn kɛ lel ŋu. Ŋuɔ̱tni kɛn ɛ mi li̱mni kɛn ɛ mi ci raan jiök ɛ tämɛ tëë yio̱w tëë guamɛ bäkɛ jäkä ji̱ kä bɛ kɛ kän ɛlɔ̱ŋ. Kä ca kɔk ɛ näk ɛ Nueeri kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr kä South Sudan. Dee jiö mi cär kɛn ɛmɔ ni cɛ gɔaa dhɔr Nueerä a loc kä tikdɛ mëëdan. Kɔn mi nɛ bä raar gua̱a̱mɛ kɔn nɛy diaal ruac kä midia nhɔk nɛni yɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä nhɔk ni ɣöö kɛ̈kdu ɣöö bɛ gɔaa lätdɛ ji̱n kɛ tet. Kä kɛ̈kdu ɣöö bɛ jiääk lätdɛ ji̱n kɛ tet. Ɛŋu ci raan la go̱o̱r ɣän kä Gambɛlɛ bä te kɛ̈k mi gɔaa? Ɛŋu ci raan la go̱o̱r ɣän kä South Sudan bä te kɛ̈k mi gɔaa? Ɛn tëë kɛ riɛn mi cä liŋ kä wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ James Köök Ruɛɛni. Ala tëë cɛ lat ɛ Köök Ruɛɛ mi ji̱n i̱ guic i̱ jɛ kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋu cɛl mi ri̱t ɛmɔni kɛ kui̱ kumɛ kä? Kuɛ kɛ lat ɛn ɣöö ɛn kumɛ dan ɛmɛ lätdɛ kɔn kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuääri. Duŋ ciɛ kɔn ɛ walɛ ni ci kɔn ɛ tekɛ kumɛ mi cɔal i̱ South Sudan. Kä Salva Kiir jɛ nɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dee näk ɛn a kɛ ɣöö plan kɔn näk ɛn a wut jäŋä kɛ ti ca rialikä wut Nuäärä. Ɛ rɛy tëk ri tëë mi la lar Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ kɛ ɣöö ɣän mi ci Kuoth cakɛ la Nuäär. Ɛŋu dee wä guic ɣän ciɛ mari tëk Nuäärä jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ben Nuäär kulɔ kam jur mi dɔ̱diɛn. Ber kä ma raan Kuɔth mi dee guic ɔ tëk Nuäärä mi cärä kɛ ŋäm ruac nɛy kɛ jɛn thok ɛ kɛɛl ɛmɔni. Ɛ mi ci riɛk nɛy jiäk ɛ jɛ riɛk ram ɛ kɛɛl ɛmɔni. Ɛŋu dee guic ɔ tëk dee jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ bä nhɔk ni jur mi ci language da ciɛ kɛɛl kɔn jɛ. Kä ŋä kärɛ ŋä cak rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Cɛ ŋä cak kä jur mi cɔal i̱ Nuäär ɣöö jɛn bia raan ɛmɔni. Ɛŋu cä ruac kɛ kui̱ Nuäär ɛmɔni? Ɛŋu cä Nuäär, ɛŋu cä nɛ gaŋ ɛ jɛ ɛmɔni? Mi tëë riɛŋ bi yɛ jiäk dee jiäk ɛn ɣöö dee ŋä jiäk ɛ jɛ kɛɛl. Kä mi tëë mi gɔaa kä Nuääri ɛ tɛth lɔcdiɛn di wi̱i̱ ɛ tɛth lɔc mɔ gɔaa kɛ ŋa̱ lɔ̱ŋ. Nɛ Kuɔth Nhial dhɔran ɛmɛ jɛn go̱rɛ pal mi di̱t lɔ̱ŋ dhɔr Nuääri ca dhɔr mi cɛ luɔt ca nɛ jakä män cɛ luɔ̱ɔ̱n kɔn män Nuääri. Ɛn ɣöö dam nɛy kɛ gaat thuɔ̱k kɛn kɛ bär kɛ näk. Dam nɛy kɛ gaat thuɔ̱k kɛn kɛ wut jäŋä kɛ näk kä te wuni thi̱n dee jiön wä mi lɛ dee mɔ cɛ gɔaa kä ca ri̱t. Kä ci kɛn gaatkiɛn kul näk kɛ ɛn la mi gɔaa latdä lɔ̱ŋ gaat bär te kuänikiɛn kɛ kurä nikiɛn lät kɛn business nikiɛn thilɛ mi jäkä. Ko̱n nɛ kiɛn gaŋkiɛn ka dup. Ɛn panɛ ɛ lar ɛ wee riɛk bä tuɔɔk kɛ wut i̱ cual i̱ wä jiök gilɛ mi ɛ bä raar ciɛn in kɛ dee kɔn lath. Kɛ ɣöö cɛ yɛ dhɔl lɔ̱ŋ yɛn ji̱ Gambɛl yɛn wuni Gambɛl ti Nuäärä. Mi ciɛn in kɛ dee kɔn lath ba yi̱ŋ ni kɛ pi̱c. Kä tɛth lɔcdä ɛmɛn bä tëë ci ruac. Tɛth lat ni ɣöö ji̱n wi̱c jiök gilɛ mɛ te dee mɔ jiäkä. Raan ca i̱ bi lo̱th kɛ ɣöö näk ɛna. Ni Salva Kiir dee a dhɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn kɛɛliw. Thil ram duth ɛ Salva Kiir. Kɛ ɣöö cɛ ji̱ ni ɣöö South Sudan bɛ lɛl di bɛ naŋ ni jɛ rɛy li̱eth wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Kä Kuoth ɛ te nhial. Bɛ nɛy ti kɔn i̱ ci riɛmdiɛn cop kä kɛ. Bɛ kɛ guic nɛ Kuɔth Nhial. Ti kɛn a lia̱a̱ jäl kɛn kɛɛl inɛnɛ dee yɛ ji̱ kɛ pi̱c ɛn ɣöö ji̱n bumi lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ji̱n ci bum kä Kuoth i̱ ca̱ŋ na mi ciɛ ji̱n ɣöö kɛn a bi näk ni kɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ɛ ji̱ la kuäär li̱ethdiɛn ɛn Kuoth cuŋni ja̱a̱n ni gäk kä ti ci pul tɛt. Mi la ya jiök kä di̱t dee bi̱t ciök bärɔw ku la rin wäl dhiecdiɛn jɛn i̱ tɛt ɛ kɔ̱a̱k kui̱n ɛn kɔ̱kiɛn. I̱ pɛrɛ i̱ kɔ̱ŋ te kɛn kɛ tɛt. Mëë ca lar mëëdan wut cɔal Salva Kiir ami jiön bi wä gua̱a̱k ko̱ri bi wä nyieny kɛ nɛ kuën ɛ wee can wä. Ɛn ɛ kɛn ɛ näk ɛ nɛ gua̱th. Kɛn bi tik ko̱mi ci raan mi gua̱l a ri Jubɛ tämɛ nɛ anɛn kɔn Nuäär diaal bä kɔ ciɛɛr. Kɛ ŋäni ni wä cɛ waŋda cɛ lɛp. Gɔaa lɔ̱ŋ tëë bidio ni go̱o̱ri ni jɛ cɛ cɛn kul luäŋ a jäk a dɔ̱ŋ bä jäk tɛn ni a Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal ji̱ ram kɛl a cä ben a gatdä cɛ lɔcdä tɛth i̱ mɛ yɛn nɛy diaal i̱ guecä. Ɛ Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth kɔn kɛ ɣöö dhɔran mi ci män Nuäärä mi cikɛ bak ɛ cɛl te cäŋ kɛl ɛ ci bak kɛ tɛth lɔcdiɛn ca ja̱ nhɔk kɛ jur. Wa män Nuääri kɛ but kɛ wiee kä Gambɛlɛ. Kɛ ja̱ lɔcdiɛn kɛ ɣöö na̱k kɛ gaatkiɛn. Män Nuääri kɛ but kɛ wiee kä South Sudan. Kɛ ɣöö na̱k kɛ gaatkiɛn. Ɛn tëë kɛ nyimaar mi dee ben com. Mi cä nɛn pan kä Facebook. Ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nyam mi gɔaa. Gat duŋ wä bɛ cop kui̱ yiëër bɛ cop kui̱ yiëër mi do̱n ciök. Lɛn ni Kuoth ɛ tɛth lɔaac. Gaat ti ci li̱w. Ciɛ ɣöö ci man ni kɛn pal. Ci röm ni kɛn kɛ gua̱n diɛŋ. Ciɛ ku lat pan ni kɛn gat ni kɛn ɣöö mua yiɛɛr cɛ cop. Gaat ti ci ti̱i̱diɛn ben jiɛɛr i̱ jiɛɛr in daan guic i̱ cual i̱ bäp di̱i̱t. Ɛn ni kua̱c lɔaac Kuɔth Nhial mi ci gat ran cuɔp a jɛ cop kui̱c ɛmɛni. Lam ni nyiee muɔɔr i̱ gaatkiɛn tiɛtdiɛn jiɛt i̱ jiɛɛr lam ni ka kɔk. Bikɛ jiök gaatkä. Mi ci gatdu cop kui̱ yiëë lan Kuɔth Nhial tɛ̈th lɔaac. Ɛ gatdan ko̱ bɛ lä do̱r mi cɔal i̱ Nuääri kä ciɛ gatdä. Ciɛn ma mual diaal mi cikɛ cop yiëër kɛn nyiŋ ɛ cä kɛ nɛn ciɛ ben kɛ i̱ tal ɛ gua̱a̱th ta̱a̱ cɛn ni. Kuan a la̱r ni cia̱a̱k ɛmɔ tɛ̈th lɔaac. Kuan a la̱r ni ɛ tɛ̈th lɔaac. Ɛ jɛn ji̱n Kuoth Nhial. Ɛn cu gaat te yuɔp kä Thara in di̱t i̱ kɛn a jɛ rɛy liet ɛmɛdan. Ɛ bikɛ cop kä Libia. Kä cuc kɛl ɛ ben yuɔp kä Libia gua̱a̱r ɛmɔ gua̱n cuŋni. Ɛ cikɛ cop kä Ital. Kä Kuoth Nhial la Ital a la tɛ̈th lɔaac lɔ̱ŋ Ital mɛ kuɔth kä la ben jiäkä kɛn nyiŋ yɔm mi ci raan cop cɛn jiäkä. La la tɛ̈th lɔaac lɔ̱ŋ. Kömɛ ci Ital kä kɔn päl mɛ thar kä jɛ kɔn naŋ rɛw ti duɔth jɔk nɛ Kuɔth. Cuɛ wä la̱a̱ŋ ni dek ni kuäär luaak Kuɔth cual i̱ puɔ̱k. Kä kɛn ji̱ wi̱c ɛmɛ liŋ kɛn bo̱o̱th jɛ lɔ̱ŋ. Mëë cɛ puɔ̱k la̱a̱k kɛ kui̱ nɛn diaal a mua. Ɛ tämɛ kɛn wä ni kä buɔdɔr, buɔdɔr, buɔdɔr. Mi ɛ bo̱o̱th mi ci bath. Kɛn kɛ wa̱a̱ wän mɛn ɛ ti ci di̱ŋ ci wä ni piny tekɛ ri̱i̱n nhial mi la wä ni piny ɔnɛ. Bikɛ nɛ kɔn kä ka̱m raar piny yiër. Bi kɛn kɛ nööŋ. Bi nyiee muɔɔr diaal jiön ɣöö ci lɔcdan tɛth manä dapä. Kɛ min gua̱a̱c ci Kuoth Nhial lät kä kɔn. Cɛ mucdun ɔ ka̱m raar. Nyin ɛn yɛ cop. Ɛn ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mandɔɔŋ. Mi ci jiɛk kɛn gat gatdɛ diɛw jɛ gat gatdɛ. Gat gatdɛ mi ci cop ɛn cɛ mandɔɔŋ ɛ yɔ̱a̱t kä. Cɛ jiök mandɔɔŋ ɛ cɛ cop. Cɛ jiök gatdɛ ci ŋän ɛ nin. La niɛn ɛ kɛ mi lɛm ni ŋän. Ɛ mandɔɔŋ. Ɛ la lamdu ci Kuoth cuŋni jɛ liŋ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Köömɛ dan jɛ la yac jiök ɛ la ram mi di̱t mi ɛ käc raar kɛ wäärɛ cɛ Kuoth cäkädɛ cɛ ben cɔl. Cɛ Kuoth cäkä cɔl, Kuoth ɛ cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ŋu cu lia̱a̱ di̱t bi jɛ nɛn ɛ Kuoth Nhial, Kuoth cäkädɛ. Mi ci ram mi di̱t ɛ cɔl kɛ wäärɛ. Ɛ cɛ lam. Ɛ cɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial cɔl. Cɛ dee mi bakɛ cɛl mi lätdɛ kä Nuäär. Tämɛ di̱t kɔn ti ci tëkdiɛn ɛ kulɛ gäi. Kɛ yɔc cäŋ ci raan muɔ̱ɔ̱n lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱ru. Bi juɛn ɛn ma ram mi di̱t wee rɔ ri̱t kɛ kui̱c ɛn dɔ̱diɛn. Ber kɛ mal, ber kɛ mal ja̱ŋ kɔn nhial. Ala ɣöö ci Nuäär lɛm kɛ lam ɛ dan a lɛm kɛ kɛ. Ci lam cɛ thil. Kɛ ci tëk yio̱n ɛmɛ cɛ na däk ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth. Tëk yio̱n ɛmɛ cä wee guɛc ɛn ma mual diaal a ja̱ jiäkä jɛn bɛc ɛlɔ̱ŋ. Mi wa ku duɔ̱ɔ̱r bɛc cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ tëk yio̱n ɛmɛ ci mi guɛc a tëk yio̱n ɛ kɔn bar rɛy luaak Kuɔth. Bun a ko̱r rɛy duël Kuɔth. Tëk yio̱n ɛ kɔn bar kä ŋa̱t kä community. Bun a ko̱r community. Yɛ lat ɛ ce̱t ɛmɛ tëë dhol bär mi ci jɔw go̱o̱k ɛ lat kɛ run ti cop dhieec ti duɔth jɔk. Cɛ wee yɛn Nuääri ba yɛ näk ɛlɔ̱ŋ ɛ Gambɛlɛ kä riɛkdun ben ɛ kui̱dun ɛmɔni. Mi nɛy ti ŋuan bikɛ li̱w. Dhol bär mɔ mɛ cɛ lat cua guic, cua guic, cua guic, cua guic ɛ gɔaa kä jɛ ram mi ci Kuoth ɛ yiër. Kä nɛ ben tuɔɔk ɛ tämɛ riɛkdan ni kui̱dan. Inɛ kɔn rɔ̱dan kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ gaatni. Ɛ lat nɔmɔ mi go̱o̱r ca̱r kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi tuɔɔk lam ni a guic ɛ tëë cieŋ mi ciɛ lat ni. Cɛ wä bul men ɛmɔ ɛn cɛ nɛn la wee jɛn i̱ cɛ tɛɛth. Bul men mi jɛ tɛɛth jɛn kä rɔɔdɛ jiɛc. Ciɛ mari yɛn wee dee yɛ ku läŋ ni wä dee kɔn pal ɛ kui̱ bul men. Cua guɛc lɛɛr ɛ duŋdɛ mɛ cɛ lat. Cua bul men cua kieth ɛ wut mi cua kɛ cä bɛ kieth ɛ wut mi gɔaa lɔ. La jiäk kieth ɛ bɛ i̱ kieth bɛ i̱ kɔn däk ɛ nɛ ku kɛn diaal bɛ i̱ däk ɛ kɛ. I̱ yɔ mi cɛ i̱ däk ɛ jɛ ci mi go̱o̱r i̱ bul men la ay ay Benjamin bul men ay Doctor bul men. Ŋu kɛ ŋu mɛ kuɛn wär näk. Cɛ yia luaŋ ma gan ma car kan nɛ kɛ diaal ɛn diaal näk. Ɛ tämɛ bul men cɛ ben guut i̱di. Ji̱ dhɔaar yɛn kɛn dee pany ŋuɔ̱k cieŋ ɛ ko̱mɛ kɛn ɛ ku lar ɛ bul men a luny kɛ. Ca ko̱l kur cɛ kɔn kam nhial. Cɛ tɛdi. Ɛ te yɛn nɛy diaal ti la yak ki̱th ni ɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr ɛmɛ bɛ yɛn walɛ. Pal ɣöö jɛn ɛ Salva Kiir ɛ banɛ pal la Kuoth jɛn ɛ kulɛ wiee kɛ Nyandɛŋ. Kɛ ɣöö Nyandɛŋ mi cɛ nɛ kɛ näk kɛ ɣöö Salva Kiir ɛ kɛr. Jɛn ɛ nɛn kɔn kä wut jäŋ cäŋ ɛ danɛ cɛ lar ɣöö ɣän puɔ̱nydä. Wi̱i̱da kä Awil cua gatdä jäŋ kulɛ jiäk ɛ lɔc ja̱a̱n Awil ma wal. Jɛn i̱ cɛ gatdɛ jäkɛ ca näk. Jɛn i̱ cua guic ni kɔm Salva Kiir ɣöö di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä köödɛ ɔ parä gatdä. Riɛk ɛn ci tuɔɔk ni ti ci ka ni̱n jakä. Ci ka ni̱n guut ɛ ɣɔaa. Wut mi latdɛ kɛ lɛp dee di̱t ni kuäär ɛn cɛ jäk kä gatdä mi ca näk mi ci thuɔ̱k ni jɛn duel gɔ̱rä. Ciɛ kulɛ jɛn wä na gui̱t ɛ cieŋ. Cua wä näk. Cɛ lar ɣöö di̱t ni kɔm Salva Kiir ɛ kua̱th tɔ̱ puɔtdä ni kä gatdä. Ku mëë wä ca̱rɛ ji̱ ram mɔ mi kuäär te kä Gambɛlɛ ɛ di̱t ni kɔm du kä gatdu. Kuɛ guic ala ji̱n ɛ jɛn cu mi dee ka̱m kɔn ɛ jɛn ɛ di̱t ni kɔmdɛ kä gatdɛ. Ɛn mi lat mi ŋa̱c ɛn mama mual diaal lat mɛ cɛ bi luäŋ nɛ kuath ɛ cä Nuääri bä luäŋ ɛ ga̱ŋ thi̱n cä rɔ̱dɛ naŋ thi̱n. Mi guɛc jɛ gua̱a̱m mi naŋ kä thi̱n ni kööb bä cɛ riet thi̱n. Dee jiön wä kɔm mɔ cä bi luäŋ. Kä mi ɛ kɔm mi kuany kɛn wä bi tekɛ riet thi̱n. Dee guic wä ca näk kä dɛn mi ca kɛ näk kä kɛɛrɛ wä dee luɔc. Kä cäŋ ni ɛ kɛl mɔ dee kɛ ka̱m ni te den mɛ kɛnɛ kä ti nɛ kɛnɛ ti na näk. Ci kɛn dee mɔ ni ɛn dho̱rikiɛn tɛl lo̱ckiɛn wä kɛn kuaŋ math kä pay kɛn a näk ɛ tämɛnɛ. Cɛ dee la̱t mi tëë gua̱a̱r tɔɔt i̱ Kuoth ɛ ka̱m kuäärä nɛnɛ. Kɔn i̱ näk na mi ci kɛ lo̱k ɛn ɣöö ci kɛn kɛ pi̱e̱nä pek nɛn kɛ ria näkdiɛn ɛ kä jiök i̱ cuɔth ɛ duɔ̱p ɛ cuɔth ɛ yɛ mɔ dee kɛn cuɔth duɔ̱p ɛ cuɔth ɛ dee pek nɛn kɛn wä näk. Ciɛn cɛn yɛ bɛl lo̱ŋ yɛn ji̱ Gambɛl. Kööm mɛ na cuɔth yɛ tho̱ŋ mi cikɛ jiök kuäär la kuäär Gambɛl. Ciek ɛnan ciɛ jɛn. Kɛ nɛy rɔ rialikä bikɛ a naŋ nath mi yɛn ɛmɔ rɔ̱dun nɛy bä rialikä bä ti ba naŋ nath. Bi yɛn ɛ cuoth kɛ jɔk wi̱c gua̱a̱k guic yɛn ɛmɔni. Kööm mi la bec kä yɛ yɔ duɔ̱r kul tuɔɔk bia rɔ kul ɔ rɛk kɛ kumɛ ɛn dual. Ciɛ tɛɛ ram mi dual dual mi ŋäc kɔnɛ mi cɛ ŋa̱c ci lɔc tɛth yɛn nɛy diaal ben gaat kä nhak kä yɛ mi tɛth nɛy diaal i̱ cuku ben nɛnɛ ba ku rɔm ba rɔm ba rɔm. Ciɛ mɔ tɛth ba nyiec mi ŋu kä yɔ mi ci na jiɛn ni jɔc cin di kä gua̱a̱r nan kä nan ben. Ca rɔm. Jɛn cär kɛ kɔn nɛ ɛ dual kä kɔn la ɛ gäc ɛ dual kä yɛ. Yɛn nɛy diaal ɛ ku dec ni wa nɛn yɔ biarä ku la gɔk nyi yɛn na. Ɛŋu ka liŋ ɔ tɛ mëë piny ba gɔ̱ tëë ti a yar. Nɛ kun ɛ a yar pan ŋu ka liŋ ɔ tëë guɔ̱m cia rɔ̱dun lɔ kual kɛ jɛ i̱ cia wä yär thi̱n. Jɛn dual i̱ dual i̱ pua̱nykun cuarɛ bɛl ɛ gaat ti kua̱r. Ciekɛ wun mi la tuar cieŋɛ i̱ kɔn ji̱ Gambɛlɛ cɛ ram mi dee kuay kɛ gueer kuaykun bun näk ni ciaŋäni. Cɛ ram dee kuay kɛ gueer kä Gambɛla lo̱ŋ nɛ lo̱ŋ mi jiääk. Cɛ kulɛ wä dee jɛ ma ciɛ marä nɛ tuar ma diɛw jɛ ca jɛn mɛ gal luat tut kuäär. Ca paca. Kɛ wä dee jɛ tɛ gal luat tut pi ca kuaykiɛn dee gueer dee tuɔɔk. Dee gal luat tut dee mi gua ca kuaykun dee gueer pi cɛr kɛ riɛt ni cɛ lar. Duni ɣöö pay ben ni. Kun ci guur ilian adä mi ji̱ ram mi ŋäc tuar ber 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 yi tuar wä ɛn mɛ dan cɛ rit. Ɛn tuar ɛ dan cɛ tuar ŋä ran kuɔth yɛ cɛ wä noŋ jɛ rɛ cɛ lo̱k. Cɛ thuɔk thin a guamani ɛn tiɛk ruac bä nyɔk kɛ lat kɛ kui̱ ji̱ dhɔran te ci ɣöth kä wec mi cual i̱ Athotha kɛ kui̱ lat ɛ wä na rɔ go̱o̱l lät. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛ Kuɔth Nhial cin gɔw nɛy ti jiɛn kä Gambɛlɛ nɛy ti jiɛn kä Addis Ababa nɛy ti jiɛn wi̱ni kɔn kɔ̱kiɛn. Ruac mi dee la diɛ gaat kɛn. Ɛn ɣöö ni gua̱a̱th mi ci kɔn ɣöth cuin kɔn ɣöö la wa̱ liɛŋ ni jiɛɛdan lɔ̱ŋ thil ram mi ci kɔn mi ɣöth kutdɛ bä liɛŋ ni gɔɔydan. Kɔn Nuäär puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ cɛ gɔaa kä rɔ näk rɔ. Puɔ̱nydɛ jur mi dɔ̱diɛn nyienyɛ kɛ na. Kä yɛn gaat kɔ diaal ci wä tɛt kɛ kɛ ŋa̱n ni kɛ yɛn gaat kɔ ɣän ma mual diaal kɛ yɛn gaat kɛ. Luaŋ yɛ dap yɛn diaal. Kɔn dam ni yɛ rɛy luaak Kuɔth kɔn pa̱nykun kɔn muɔrikun kɛ kɔn kuay kä gurikun kɛ kuay bä. Ɛ ŋäc raan ŋuɔ̱t kɔn la ŋuɔ̱t Kuɔth Nhial te cɛ pi̱th gaat kɛ. Yɔ raan Kuɔth Nhial ciɛ jiök ni di nuŋ rɛc lo̱k kɛ jɛ kuɛc jɛ nyɔk prayer request jɛn bi nuŋ rɛc. Ala mi ci kuɔ tuɔɔk ku yɛn rɔ ciec ni kɛ yam ni ŋu. Mi ci kuɔ tuɔɔk yɛ dhɔk ri cak kiɛn ni kɛ jɛ lɛ ŋu. Cɛn ma mual diaal mi kuac jiɛn a dhɔrä ma da̱a̱n yɛ mëë ni ben Kadith ba kɔrɔ mi ji̱n mɛ kɛn ni ben rol mɛ ni ca nɛr ben a Kadith. Mi cɛ ku jiɛn wa gua̱a̱r dee bä cieŋ raan jɔk na ben ŋuɔ̱r ɛn dee riethin kɔn ŋa̱c ɛmɛ jiɛn ɛŋä dhɔrä. A kualɛ wä jɛ rɛy duaar mɔni wä wa gaat kä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r cɛn wä kɛ ko̱ri. Cɛn wä ko̱o̱r bä nyieny ɛna. Jiɛn rɛy dhɔrä kɛ cui̱ dee ciɛ däk. Ŋä bä rɔ wä rom duɔ̱ɔ̱r. Cɛn wä la riɛk kä nuääri ni wä bä go̱ri gak gak ni kiɛn nɛy da̱ŋ rɛw nɛn ci rum nɛy da̱ŋ rɛw nɛn ci rum. Cɛ ŋɔ jakä gua̱n gueeri rɛy duaar ɛmɔni cɛ waŋdä jakä gui̱ni ti ciɛ kɛn tëë no̱ŋä. Nyamaari ci ŋu liŋ cɔmɛ raan cɛ nɛn cuŋ kɛn kɛn ɛ ŋa̱c cɛ nɛ ko kɛn jiäk la ci tiaw ɛ tɛr. Ɛn dhol tɔ̱ nan cuali dɔ̱ma jɛ muɔ̱ɔ̱n Dee mac muɔ̱n gat dee Kuɔth Nhial puɔth jɛ. Dee mac muɔ̱n ɛ jiɛ yɛn ji̱ Gambɛl diaal mi diɛ gat mi tɔt mi ci jiɛɛn ɛ run 18. Ŋäni ni ɣöö cɛ li̱k gat. Kɛ ɣöö ci bä lɔŋ rɔɔdiɛn ɛ gua̱a̱mɛni mi tëë ciek mi jiɛɛn raan gua̱a̱r ŋäni ni ɣöö ci ciek ya mat yɛn ga̱a̱ laak diaal. Ca lat kɔn nɔnɔ. Ca wä kɔn dɔŋ ti̱i̱, dɔŋ ti̱i̱, dɔŋ ti̱i̱, tɛmɛ ni kä mual diaal dɔŋ ti̱i̱, ɛ kɛn kual wä gör ɔ gat gan kɛn. Ram mi di̱i̱t ku gal a nyuur kudɛ. Yöö nyiɛn gat kä mɛ ca lät ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ mɛnɛ. Cikɛ nɛn tɛmɛ mi ta̱a̱ kɛn mi ta̱a̱ wi̱c mi cikɛ wä gual ɛ da̱a̱ la thal ni kɛ kuän di̱i̱t kuän di̱i̱t thal. Ciɛ kɔn tɛl la nɛɛl ni kä Adith. Mɛ rɔm nɛy rɔ̱da. Kɔn nɛy kökɛ la̱a̱thni bi nɛy lät kɛ YouTube bi nɛy tak pun ni kɔn diaal gua̱kɛn. Ni na wäl kärɔ̱diɛn pun ni ku bikɛ thuɔ̱k. Ni na gua̱rä ni nɛy nyɔk ŋak tak pun ni bi nɛy bithɛ ni kɔn la̱a̱th mɛ yio̱w ɛn guic cuɛ ram mɔ yio̱w ti ki̱n ni 8. Cuɛ ram mɔ yio̱w ti ki̱n ni 8. Cu nɛy ŋu lɛl cu nɛy wä kä business nɛy wä kä Mayal kä Kenya mi nɛy luny jɔk. Nyɛ puɔ̱ny a kɔk mun a ŋuɔn ni kä Africa. Dhɔru mi cä kul bä la tɛmɛ cä bä ni ro̱l mɛni. Ji̱ dee ni a nyuul ram ni a cɛ ni wä Kuoth Nhial mi cɛ ŋä naŋ rɛy duaar ŋu bä lɛt kä atkä. Ŋu bä lɛt kä do̱ri mi cual ni kɔ cɛ ni a gua̱n an yɛn cin bä. Ni cuɛ yi cuc kɛ nɛ kɔn bä dee yɛn ka duan yɛn jɛ a cuth a dee yɛn yio̱k kun dual duan kɔ lɛ yɛn gua̱n dam ni yɛn yio̱k ŋuan lɔŋ. Dee lɛ wee yio̱w te yio̱w ria jakä jɛ a cuth a ci ji̱ buɔ̱n ni kɔn guil. Kä Pangak ci ji̱ buɔ̱n ni kɔn guil. Kä Ji̱kɛn ci ji̱ buɔ̱n ni kɔn guil kä Lɔw Nuɛr. Cia dee lat bä. Mi cɛ rɛ kɛn ɛmɔni cɛ da̱k kɛk bä kä yɛ. Dee jiök mi rɛ yɛ rɛy duaar ka bä rɔɔdun kɛ lɔc kɛɛl. Nyin kun te ji̱ duer mi kɛ päl. In wi̱c mɔ mi te cieŋ mi di̱i̱t mi ti jɛ mi te thi̱n. Ji̱n ŋi̱n yɛn ɣöö gaat diaal i̱ ci ɣöö te kɛ rɛy duaar tɔ gaatku. Cieŋ inɛn i̱ nyɛ ŋa̱t rɔk thok rɔn ŋa̱k käny kɛ kä. Cieŋ mɛ wa gaat te ca käc kä mi ci kulɛ wä käc gat kä la jiak kueth ɛ kueth gɔaa. Kä ba kulɛ kueth ŋɔ mi ca bi kueth ni ji̱. Ni ɛ jiɛn ɛ bä kɔn cɔl kɔc luac Kuɔth bi wä Kuɔth a bädä. Kuat in mi wa gaat kä rɛy ja̱ŋ lɔcdiɛn jakä kɔc ciɛn mɛ rɛy jɛn a cieŋ na lar wä ŋak ti duan ŋak ti cɔŋ no. Ɛn ɛ jiökni kɛ jɛn palä kɔn kä kɔn kɛ kɔn weri guam bä kɔn cin bä kɔn cin kɛ riɛk. Bä kɔn cin kɛ riɛk. Duŋ ciɛ riɛk ɛ ciɛ te kɔn cin ɛ ci raan gua̱n kɛn man cɛ kɛ dee ba̱ny piny ci raan wecdiɛn cɛ dee ba̱ny piny ben cieŋ ni wi̱n ɛ rɛ kɔ̱kiɛn. Ɛ wec kɛ dhɔran cɛ te kɛ riɛk. Ɛn dee jiök Kuoth cuŋni a puɔth yɛn diaal nakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä na yɛ ciöt Nhial pal kɔn. Ɛn a dhɔn wɛrɛ a ca näk ɣän ji̱ ram mɔ gua̱c Kuoth Nhial la thiɛn cɛn ma mual diaal. Mi ca wä tëë kɛ kuäär mi go̱o̱rɛ cäŋ a kɔn wɛrɛ gat kä dee wä bi ŋän a bo̱o̱thɛ. Mi tëë kɛ kuäär mi nyun nyun mi go̱o̱rkɛ dee go̱o̱r wä bä lät cɛn. Kɔn ma tëë mi dee lät kän wɛrɛ thiɛn. Cɛ bia kuäär mi bä cam ni jɛ kɔn a gat kä ca ŋä naŋ a kuäär mɔ bä guic ni gat kä. Bi thiɛn mi riɛt ɛ kä nuɔrɛ. Yɛn kui̱ la guic kɛn ɛ wär kɛn cäŋ dɛr banɛ gat kɔn ben ben. Mi päl kɛn näk dan tämɛ kɛ wär kɛn cäŋ dɛr ɛ ca kɔn näk. Ɛ jiök kɛn cät pɛ kiɛ do̱r a ŋuc cɛ la̱t ni. Mi ca do̱r kiɛ näk kɛ kä South Sudan lia̱a̱ do̱r dhɔn wär ci nɛn cɛ tin. Mi jɛn kumɛ du jɛn ɔ kɛn ɛ ba nyuul a gaat nuɔrɛ. Ɛn dee kɛn nyuur. Ci lɛ la na ŋot kɛ mi tëë cɛn tɛn kä ŋa̱t dee lɔk kä kɔn ɛn dee lɔcdan tɛn. Ciɛ kök riɛm mi la tɛn thäl pɛ kiɛ dee kɔm dee ca lo̱k ɛn bi nyuur. Nɛ kɔ ca näk ci jɛn kua pɛŋ näk kɛ cä thuɔ̱k. Nɛ kɔ nhial thäl pɛ kiɛ dee dual gat kɔn lat kɛn yɛn cɛ lat ma ca pal nyuur kɛn. Ca nɛ kɔn dee näk kä mi lar kɛn a Gambɛl lan ɣöö lia̱a̱da cɛ kua jɛn pɛk lia̱th. Ci nɛ kuam ni tek Ethiopia ci nɛ lɛ go̱r ba nyuul a gat Ethiopia thil kuam ni. Ci na dee niɛn Gambɛl ci ji̱ kɛ dee niɛn dee niɛn a wany wany ni. Kua buan di̱n al nɛn ni ɣöö ɛn cor bil. Ɛn cɛ liŋ lɔŋ kä mak thiaŋ. Kä ca wä ram mi go̱r kɛ ciek a luar diɛ ɛn ciek a luar ɣɔn tɔt. Jɛn go̱r kɛ mɔni. Cɛ jiɛn kä ram mɛ thop cor bil. I̱ gat nuɔrä. Ai ai ca rɛ ca dual kɛ nuɔrä.